tänase võistluse lõpetajate juunioride meistriklassi võimlejad. Võistlus alustab Marta Reilson Viljandi spordiklubist. Järgmisena asub võistlema Nicole Shari võimlemisklubist Noorus. I'm not your boy.
Aitäh! Järgmisena võistleb Ani Asarumjan spordiklubist Nord. Järgmine võistleja on Vanessa Toom Viljandi spordikoolist. Järgmisena võistleb Evelin Vesterinen spordiklubist Nord. They can't bend, they can't leave.
Järgmisena võistleb Diana Anufrijeva, võimlemisklubi X-Aite. Järgmisena tuleb võistlema Tatjana Tudashova võimlemisklubist Noorus. I'm
Aitan. Ja õppisena palume platsile Anna Kasakova, võimlemisklubi Elegant. Järgmisena tuleb võistlema Lisette Rapper, võimlemisklubi Noorus. Into your eyes, he and mama, he and mama.
Aitäh! Järgmisena tuleb võistlema Maria Uusberg, võimlemisklubi Noorus. Järgmine võistleja on Marta Reilson Viljandi spordikoolist. Järgmine võistleja on Aleksandra Avetisjan, võimlemisklubi Diva. Thank you.
Hier in seiner Weste, Nicole Schari, Bremen, Lubinoro. I'm going to go.
aitak. Iar mizenago izkat, edari bezperinen sportin lupiz nor. Järgmisena võistleb Diana Anu Friljaga võimlemisklubi Excite Dance. Järgmine võistleja on Tatjana Tugašova võimlemisklubist Noorus.
Järgmine võistleja on Ksenija Selesnjova, võimlemisklubist Noorus. Thank you.
Ahí está. Y al primero izquierdo, Anastasia Grigorieva, Boimlenis Club y Elagars. Teie autasustamine algab 5 minuti pärast.